Echt die Energie, wie die Oya, ach, S, bevor wir echt die Region mit den mingischen Oy, der sind. Mingi Trautesi, ja, ma ei tea, mis ju postihujoobinaid, mida saab maha müüa. Ja ära osta igasugune suvaline vend, kellel lihtsalt on papp taskus, tuleb mingisugune, saab päranduseks mingisugune lolli popiga, mingi popp ja loll vend. Ja siis mingi rikkalt isalt, sealt, kes kedagi Zuckerbergisre. Ja siis tuleb, ma ostan nüüd Eesti Energia ära, kuradi. Miks mitte, ma tahtsin teha endale, ma ei tea, taskuräti firmare. Sellest asjast, no mis asja ei saa niimoodi lubada, et riigid on niukses seisus, nagu neil on niuksed aluspinnad, mis on niimoodi kõigutavad, kui keegi palkab mingid nahtagis jobu jintskid, kuskilt kelle tööd ega muud normaalsed vaimu pole, kuskilt kiviste seina ja kiviste peade vahelt ja lihtsalt nende abil ja teeb sealt mingid nõjakunsti ja Ja saabki endale lihtsalt mida iganes tahab ja või siis vaidagalt ei tahtnud ka, kes tahab, ma põen oksjonile salajasele mustal turul kuskil oske ära firma iluminaatidre. Nagu mis asja? Siin tuleb mul kõigepealt sitale minna, aga